Praise the Lord, hallelujah. Sob logore bi Jisu Krista laga salam janai di ase. Aro ami laga family members khan sob bi bhal ase koi kena ikha rakhi di ase. Aji itu nisina laga bhal samui ana karne Isor logore bishi thanks ekta di ase. Isor ke tai laga kam kuribole aro tai laga naam te mission kam kuribole karne rasta dikhabi koina prarthana kuri thaka nisina aji moikhan laga ministry moikhan Nazareth Healing Center laga kam kura ministry khan moikhan kun kun ke moikhan eneka olop, ki kobo, pakli paklai kobole olai eneka dimag bia hoina thaka khan logore aji pra shuru hoi kena moikhan tahan ke sapa sapi kuri karne moikhan birai jai ase. Aro itu tu koile moikhan aji achalak pra shuru hua nohoi. Joa san prai aman Isor ke prarthana kuri thakishe. Aro ami kitia healing khuli kena shuru hoishe, itu samui pra hi kunuba kunuba manu khan yate hosa pra bi tai khan te kuri kena aha khan pra sai thakishe koile bi comments te hoi eneka laga thanks bi dibole paribo de koina etu koi di ase. Moikhan puila eni moikhan YouTube khan nakura age ke aro eneka YouTube channel te nahalile bi kunuba manu dawai pani khai kena chuli eman lamba ahishe koile etu khan te kati di. Kunuba tu nail khan bi eman lamba lamba ahishe koile etu khan kati di. Aro kunuba manu ekdam bishi dur jaga pra ahi kena alag alag jaga pra ahi kena khumabole mat nai aro blanket, pillow, bedsheet nai koile etu khan moikhan direct kini di. Aro ration pani lobole napara manu khan logore chawan ration pani bi moikhan eneka motab kuri kena toh ahishe de. YouTube te video ke nahalile bi. Hoile bi aji pra hi tu moikhan shuru hoi kena moikhan la ministry khan pra kitu kuri jai aman ena para tak video ke upload kuri thakibo. Etu karne first to last eneka sai thakibi de koina family members khan logore aro Christian bisasi manu khan logore puila etu janai di ase. To ahibi sai thakibi moikhan la ministry khan keneka kam shuru hoi etu first to last dekhai thakibo de. Ha? Kha, kha, kha. Nanchundu kha, kha. Upor te ja. Ho? La lo hai. Nai lobo. Birai ase de, moikhan etia jai ase de. Hello. Birai ase de. Birai ase de. Pungchi ase, taha laga ghor. Moikhan kun ke sabole ase, etu laga ghor pungchi ase de, sai thakibi. Hello guys, praise the Lord. In the name of Jesus. Praise the Lord. Hello guys. Lobo parishe de. Tai tu ekdam polai jai na thakishe, hoile bi moikhan khetai khetai kena thurishe. Chuli tu eneka hoi jaishe na. Chuli eneka hoi jaishe. Tai laga chuli ekdam katibole dukh hoi jaishe. Lord Jesus, hallelujah. Pari ase. Tai ma baba khan para kowa tu koile bishi bhag try kuri hoile bi para nai koi ase sabi. Eneka. Praise the Lord. Hallelujah. Isor laga naam te parishe de. Praise the Lord. Nukun sukun eneka hoi jaise lamba. Etia kati dibo. Chuli toh bishi eneka. Acha, phoi na khabo de, phoi na khabo de, Jisu laga naam de aise de. Phoi na khabo, acha, phoi na khabo, Jisu laga naam, Jisu laga naam. Jisu laga naam, Jisu laga naam de de. Kunuba nen katibi to, gaon thula ki. Kunuba, khoi, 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 moi katibo, khoi, thuribi. Dibi. Uchai, nang parbo na kun parbo na hobi de. Hey, phui na khabo de. Isor laga naam de, Isor laga naam de na. Isor laga naam de de. Isor laga naam de de. Phui na khabo na. Phui na khabo. Jisu Krista laga naam de. Jisu Krista laga naam, Krista laga naam de de. Eko na kuribi. Nange motab moram dibole aise de. Praise the Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jisu Krista laga naam de. Jisu laga naam de. Zungu apai. Nai, nai, etu bia ase, bia na? Bia. Paikhana. Long pant te thakise? Oh, long pant te, sabi guys, paikhana green thakise, long pant te. To long pant te bi paikhana kun sapa kura nai. Yo. Sapa kuri ase de. Aya, iman bhal manu ase de. Ka naam de. Ayo. Praise the Lord. Praise the Lord. Isor laga naam de. Apni ke morom dibole ahise de. Morom, morom na. Na, lamba lamba thakise. Nail pura lamba thakise. Lamba lamba thaka phelai di ase. Hat, hat, hat dikhabi ro. Cho, cho, cho. Hat bi. Hat bi iman lamba hoise. Thank you, achai, achai. Itu na, itu phelabo de. Itu kile apni ke chokam guri dibo na. Yo, itu iman letera ase, itu phelabo. Thank you, thank you, bhoi nakhabo de. Phelabo, phelabo. Praise the Lord. Nukhun lamba ase, apni ke chokam guri dibo to na. Itu karne phelaise de. Bhal, bhal. Etia bhal. Acha, etia itu, itu. Iman bhal, iman bhal. Che, che, che. Iman lamba. Itu sapa kuribo. Iman lamba na. Iman lamba. Nang chokam pabo to, iman lamba na. Oh, sabi. Ya, achai bhal ase, bhal ase. Apni ki khabo mon ase, hodai di thakibo, ahi thakibo de. Lamba, lamba rakhi na paise de. Cho, iman lamba. Na? Apni hodai enaka gao thulabole, chuli katibole kotha manu. Hodai apni ki khabole mon ase, kobi de. Apni la didi bhoni khan manu hodai dibo de. Hodai apni ki khabole mon ase, dibo. Oh, bishi mustu hoi jaise na? Etu heavy hoi jaise, heavy nohoa hoi jaise. Acha, etu na, hodai apni ki khabo mon ase, etu dibo de. Acha, etu karne etu olop poisa bi dibo, apni ki khabo mon ase, etu dibo de. Acha, iman bhal na. Apni bhoi nakhabi de. Apni la didi bhoni khan sob apni ke morom khan aise de. Hodai apni ki khabo mon ase, iman dibo na. Hodai chuli katibo, gao thula bhal hobo, bhoi nakhabi de, eko bhoi nakhabo. Last mission ta ong ko jua. Mission ta ong ta. Silent, silent. Kotha mani ase. Bhal sutra ase. Bhal kapra lagabo. Hoi jabo, hoi jabo. Enaka khuli dibo, acha, hoise, aru nakati dibi. Notun bhal lagabo. Hoi, aru bi ase. Hey, hey. Handshake lobi, handshake lobi. Praise the Lord, praise the Lord. Phone kuri ase. Praise the Lord. Iman sundur hoise, iman sundur hoise. Hello guys, etia theng nukhun bi eneka sapa sundur hoi jaise, eneka ase de, tai laga chapal nutun, half pant nutun, shirt nutun, sob etu hoi jaise. Ekdam bhal hoi jaise. Praise the Lord. Achai, praise the Lord kobi. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Aibi, aibi, aki jai. Etia ro taike kha loa dibo ja. Etia taike dibo juice. Juice olai dibi, juice. Dibi, dibi. Etu dibo, etu dibo de. Thank you, thank you. Praise the Lord, praise the Lord. Chips dibo etia khabole. Hello guys, etia hoise. Taike gao sao thulai khotom hoise. Bhal para khai ase. Cho, guys. Hoise. Sob etu. Praise the Lord. Praise the Lord, kobi de cha. Praise the Lord. Prarthana koro. Hoi, moikhan sob para etia tai karne aji moikhan ena gao thulai dia. Aro aji moikhan tai laga matha ke dhuri kena prarthana kura para Isor para tai laga jiban te ekta control rakhibi koina moikhan prarthana kuribo de. Praise the Lord. Ite sang manu kashi de de kan ma super saban ma. Ite lolo nang manu. Nang hara tumana nang men ma se yo po bai cham se ite nang control ne miang atam pha yo. Yung wan ba kamang tini matanga. Hadau nang ha yan hang sin bang peng long ning anu lung sang mo nang ya ngau keng pha yang e. Jisu Khrista man ma yop nang pa nang mong ai yo. Amen. Praise the Lord.